مصطفى مصطفى متبعون للصفا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام قطب الإرشاد وغوث العباد الحبيب عبد الله بن علي الحداد في كتابه الفصول العلمية والأصول الحكمية قال رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. الفصل الخامس، fasal yang kelima. La yanbaghi littaqi al-aqil fi hadzal zaman, tidak sepatutnya bagi orang yang bertakwa dan berakal di zaman ini an yukthira min muraqabatin nasi wa mudaratihim, untuk memperbanyak mengawasi, mengamati hal-hal orang, wa mudaratihim, dan menjaga hati dan perasaan orang. Wa tarki ba'dil umuri allati yara fiha salahan liqalbihi, dan tak sepatutnya bagi lelaki yang berakal yang bertakwa itu meninggalkan perkara-perkara yang boleh membawa kebaikan bagi hatinya. Au rahatan li nafsihi au unsan li khatirihi min ajlihim. Jangan sampai dia meninggalkan hal-hal yang membawa kebaikan untuk hatinya, untuk dirinya, untuk perasaannya, semata-mata untuk menghibur orang. Jangan sampai menghibur orang menyakiti diri sendiri. Jangan sampai jaga hati orang, hati kita sakit. Ya kan? Faqad sarat muraqabatun nasi wa muhadaratihim fi hadha zaman ta'aban mujarradan. Setelahlah menjadi zaman kita sekarang ini, jaga hati dan perasaan orang ini meletihkan, menyusahkan. Laisa tahtahu faidah, tak ada faidahnya. Haula wala quwwata illa billah. Macam kena kita semuanya. Lishtighalin nasi binufusihim, karena orang yang kita nak jaga perasaannya, dia sibuk dengan diri mereka. Wastighraqi bawatinihim wa dhawahirihim bi umuri dunyahum, mereka sibuk dengan urusan kerja mereka, dengan urusan dunia mereka. Wa adamut tamyiz bainal umur fihim umuman kama ya'rifu dzalika man ta'ammalahu adna ta'ammul. Waqad kanat muraqabatun nasi wa muhadaratihim wa muhadaratuhum mimma la yastahsinuhu arbabul azaim wal himam. Orang-orang dahulu pun juga tidak mengambil perhatian sangat di dalam hal-hal yang menjaga perasaan orang. Ini maksudnya menjaga perasaan orang yang dijaga perasaannya nih, orang-orang yang ahli keduniaan, yang sibuk dengan hal-hal yang kebendaan, yang hidup untuk memperbanyak hal-hal yang harta benda, kita dok sibuk menjaga hati. Berbeza dengan orang menjaga hati orang yang terluka karena musibah, orang yang terkena penyakit. Ya, kita perlu hibur, jaga hatinya, yang seperti ini perlu dijaga. Karena bezakan kan di dalam dalam hadis Nabi Muhammad beliau bersabda, afdhalul a'mal sururun tudkhiluhu ala qalbi mu'minin. Sebaik-baik amal perbuatan memasukkan rasa gembira di hati orang mukmin yang susah. Jabrul khatir, menjaga perasaan orang yang susah, itu adalah sangat digalakkan, sangat dianjurkan. Yang dimaksudkan di sini bila menjaga perasaan orang yang ahli dunia, yang ahli kebendaan, dan kita hanya ingin mengharapkan sesuatu, aku jaga hati dia supaya aku dapat keuntungan. Yang ini yang dilarang di sini. Kita dok sibuk jaga hatinya, dia sibuk dengan dunianya. Untuk apa kita jaga dia? Hanya permasalahannya bukan pada dia. Dia ada sibuk dengan dunia satu hal. Mungkin dia untuk guna hal-hal yang baik terpulang kepada dia. Permasalahannya kepada kita. Yang nakkan sesuatu daripada dia, so kita macam duduk membodek kepada dia. Karena mengharapkan sesuatu. Katanya orang-orang dahulu itu tidaklah menganggap perkara itu baik dengan menjaga perasaan orang-orang seperti ini, karena mereka pun sibuk dengan hal-hal mereka. Nah, wa ma ahsana ma qala ba'dhu syu'ara, para penyair berkata, man raqaban nasa mata ghumman wa faza bil ladzati al jasuru. Barang siapa orang yang suka semata-mata menjaga perasaan orang
yang seperti tadi itu, mata ghumman. Dia akan mati dalam keadaan susah. Sebab jaga perasaan orang itu susah, dia punya menanggung susah, orang itu pun khabar khair. Dia tak ada apa-apa berlaku kepada dia. Yang susah yang jaga tuh. Sebab mengharapkan sesuatu. Wa faza bil ladati al jasuru, orang yang hidupnya tak peduli dengan hal seperti itu, yakni menjaga orang-orang seperti ini perasaannya, maka dia akan hidup dalam keadaan senang karena tidak berharap apapun daripada mereka. Wa qad kana fi muraqabatihim ba'du fa'idatin fil azminatis sabiqah. Ya, dahulu menjaga perasaan seperti ini ada faedahnya. Haitsu kana an-nasu yumayyizuna bainal umur. Ketika orang itu dapat membezakan satu dengan yang lain. Maksudnya dalam hal ini menjaga perasaan orang tapi dapat dibezakan. Membezakan dalam arti menjaga perasaan orang ada kepentingan yang baik atau mengelak daripada kemudaratan dengan menjaga orang itu. Menjaga perasaan orang supaya kebaikan sampai kepada orang lain. Ya, yang ini digalakkan. Menjaga perasaan orang supaya orang lain terselamat daripada bahayanya orang ini. Ya, kita perlu jaga perasaan seperti ini. Karena ada implikasi yang baik kepada orang lain atau mengelak mudarat daripada menimpa kepada orang lain. Tapi kalau jaga hati semata-mata untuk diri sendiri, ini yang problem. Di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau mempunyai sikap menjaga perasaan orang. Kadang-kadang dengan marah, ada seorang tua datang kepada Nabi dan mengatakan, ya Rasulullah, ini Mu'ad ini dia tak betul. Apa sebabnya? Dia kalau jadi imam baca suratnya panjang. Yang datang orang tua yang tak mampu berdiri lama. Sementara Mu'ad bin Jabal ini, kata Nabi SAW, kalau kamu ada masalah hukum hakam, tanya kepada Mu'ad. Orang yang paling alim dalam ilmu halal dan haram, Mu'ad. Nabi pernah berkata kepada Mu'ad, wahai Mu'ad, aku sayang kepada engkau. Kalau kamu selesai sholat, baca, Allahumma aini ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Kedudukannya cukup mulia di mata Nabi. Tapi ketika ada orang mengadu kepada Nabi tentang Mu'ad, Mu'ad panggil. Mu'ad, kamu akan timbul fitnah ke? Dimarah oleh Nabi dengan tegas. Tujuan marahnya Nabi itu untuk menghibur orang yang mengadu tadi kepada Nabi SAW. Dia ngadu benda kecil je. Takkan sampai marah-marah seperti itu Nabi kepada Mu'ad yang cukup hebat. Tujuannya ingin menghibur lelaki tadi. Nabi tahu Mu'ad ini tak akan goyang dengan marahnya Nabi. Nabi mengagikan harta kepada fulan. Kemudian seorang sahabat mengatakan, ya Rasulullah, si fulan itu baik engkau bagi lebih. Nabi tak bagi. Ketika ditanya, dipaksa untuk beri, kata baginda Rasulullah mengatakan, saya bagi kepada orang-orang tadi, nak jaga dia punya perasaan tuh. Kalau saya tak bagi, dia boleh jual agamanya karena dia susah. Sementara yang saya tak bagi ini, saya yakin dia punya iman kuat. Saya serahkan mereka itu kepada Allah dengan keimanannya. Dan mereka yang saya bagi ini, saya serahkan keimanannya itu kepada duit yang saya kasih supaya tak keluar daripada agama. Ini imannya pada duitnya, yang ini imannya kuat. Kan dihibur oleh Nabi dengan pemberian. Tujuannya untuk menjaga orang ini supaya tak keluar daripada agama. Yang ini tak diberi karena Nabi yakin ini orang kuat imannya. Jadi dalam hal ini bentuk menghibur itu ada macam-macam. Motifnya kena betul, implikasinya kena mesti dilihat jelas. Ada seorang di zaman Nabi yang mulutnya itu tak pernah ada orang selamat daripada dia. Mulut luar biasa. Tak tahu apa anak kata dalam bahasa Melayunya. Walhasil, tak ada orang selamat daripada dia. Pernah datang ke tempat Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah, ini orang teruk. Daripada keluarga dia yang paling teruk. Tapi Nabi jumpa, ahlan wa sahlan, disambut senyum manis oleh Nabi SAW. Dilayan elok. Sampai selesai. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, tadi engkau kata orang ini teruk. Tapi engkau layan elok. Kata Nabi, wahai Aisyah, seburuk-buruk orang adalah orang yang dihindari kejahatannya daripada menimpa orang lain. Inna min syarrin nas
man wada'ahu an-nas ittiqa'a fuhsyih. Seburuk-buruk orang ini orang dihindari kejahatannya daripada menimpa orang lain. Yakni aku layan dia elok supaya sahabat-sahabat aku ini selamat daripada dia punya kerena. Jadi di sini dihibur, berat untuk Nabi menghibur, tapi implikasinya kena kepada orang lain yang positif. Jadi dalam hal ini menghibur orang ada kelasnya, ada macam-macamnya. Yang tidak elok itu kalau melayan menghibur orang semata-mata untuk kepentingan diri sendiri. Wa kana fihim tafarrughun lin-nadhar fi ahwali ghairihim wa qad dhahaba dhalika wa mahalla bisababi ma dhakarnahu min al-istighraq wa fuqdan at-tamyiz. Wal qasdu anna al-aqila, yang apa yang dimaksudkan di sini adalah anna al-aqil, seorang yang berakal, at-taqi, yang bertakwa, la yanbaghi lahu an yu'awwila, tidak sepatutnya baginya untuk menyerahkan illa, melainkan ala talabi mardati rabbih, dalam apapun tindakannya termasuk menjaga perasaan orang, semata-mata tujuannya adalah meraih ridha daripada Tuhannya, bukan kepentingan pribadi. Wa ma fihi najatu nafsihi, atau di dalam dia berbuat demikian untuk menyelamatkan dirinya daripada bahaya orang yang dia jaga perasaannya. Penguasa zalim, kalau kita tak berlembut atau tidak jaga hubungan, maka dia akan zalim kepada kita. Ya, kita perlu untuk jaga, untuk selamatkan diri. Naam. Wa falahiha fid daril akhirah, atau bertujuan untuk mendapatkan kebahagiaan dan keselamatan di hari akhirat. Bila tujuannya menjaga perasaan orang itu dengan hal-hal yang disebutkan tadi, meraih ridha Allah, menyelamatkan diri sendiri, atau meraih kejayaan di negeri akhirat, maka silahkan. Wa ala ma fihi rahatu qalbihi wa unsu nafsihi, dan hal-hal yang boleh membawa kerahatan atau keselesaan pada dirinya dan juga hatinya. Fi ghairi ithmin wala dana'ah, tanpa perbuatan menjaga perasaan orang itu yang tidak melakukan perbuatan dosa atau menghinakan diri. Jaga perasaan orang, nak jaga perasaan si fulan. Okey, kita jaga. Tapi dibawa pergi ke tempat yang mungkar. Contohnya jaga perasaan orang, dibawa pergi ke pub. Aku kalau tak ikut nanti dia terkilan. Baik ikut. Jaga. Tapi bukan dengan cara yang boleh membawa dosa. Paham tak? Atau dana'ah. Atau yang menghinakan diri. Nak jaga perasaan orang, tapi kita dianggap macam hamba sahaya. Suruh sana, bentak sana, marah situ. Ini menghina kepada dia. Tak ada marwah. Wala yuraqib fi dhalika ahadan fi an-nas al-battah fa inna an-nasa qad shughulu bi anfusihim falyashtagil huwa bi nafsihi. Bila berhadapan dengan perbuatan menjaga orang itu dengan dosa ataupun anggap hina, baik tak perlu, dan sibuklah dirinya dengan dirinya sendiri sahaja tanpa memerhatikan orang-orang seperti itu. Wa bima yuslihuhu wa yahummuhu fi dunyahu wa akhiratih fata'ammal dhalika rashidan wallahu tawalla hudak wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.